Bapa pakon ni Inang. Tarpuji ma goran ni Tuhan bagas borngin on. Halani iahapkon hita pasu-pasuni, holongni do na manrahut hita. Boi hita pajumpah use ibagas panorang on, ai ma na mangadongkon kebaktian rumah tangga i sektor 2 on. Tarima kasih homa ihatahon hanami hubani nasiam, Bapa pakon ni Inang, na dob mambuka laba rumah nasiam, boi hita mamuji pasangapkon Tuhanta marhiteihon ni partonggoanta. Model kebaktianta ibagas borngin on, ai ma model A, bahasa Simalungun. Paima ibuka hita, ibacahon hanami susunan acaranta. Na parlobei, votum na iboanhon ni Bapa Sintua N.S. Damanik. Na paduahon, mandoding Haleluya nomor 7 ayat 1 pakon 2. Na patoluhon, mambasa parmahan na madear, ipangindo hanami hasirsiron ni Inang M. Sinaga boru Sitanggang. Na paopatkon, mandoding Haleluya nomor 118 ayat 1 pakon 2, ambilan na ibobanhon ni Bapak Pendeta D. Prujudika Purba, na ibuat humbani 2 Korintus 13 ayat 5 das hubani 13. Dobkonsi ai mandoding Haleluya nomor 124 ayat 1 pakon ni 2, baru tonggo pangapition atap tonggo sapaat, pangindo hanami hasirsiron ni Bapa Sintua O.H. Sipayung. Mandoding use Haleluya nomor 309 ayat 1 pakon 2, dobkonsi ai tonggo humbani suhut. Paima martonggo, boi do holi suhut marsahap, atap pe padaskon hasaksian. Na pasapuluhon, mandoding Haleluya nomor 288 ayat 1 das hubani 4, sambil patumpuhon galangan. Na 11-hon, tonggo galangan, panutup pakon pasu-pasu humbani Bapak Pendeta. Sonari paima masuk hita, ibere hanami panorang hubani nasiam hasuhuton, mambahen pokok-pokok doa sapaat. Ibere hanami panorang. Terima kasih ma banta ganupan. Terima kasih hita jemaat GKPS khususna sektor 2. Ison rup hita ganupan mamuji pakon mamuliahon hata ni Tuhan Naibata. Songon pokok-pokok doa sian keluarga, kesehatan. Terus na paduahon anak-anak na kuliah akhir, si Ondo, si Fritz, si Juri, si Paul, si Olan. Ini ompung si Ondo i Medan. Dalam doa masa-masa tuana. Terus keluarga na di Saribu Dolok. Ai ma, terima kasih ma. Mungkin humbanta na roh. Mungkin irangkum boto ma holi haganupan tene sapaat. Sonari masuk ma hita ibagas votum. Sonang hita, buka hita ma partonggoanta. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Tenger ma uhurmu bani Jahowa humbani gok ni uhurmu. Ulang ma ho marpangunsandeian bani pingkiranmu sandiri. Bani ganup dalanmu ingat ma Ia, jadi Ia ma papintor dalanmu. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas, pujionnami do goranmu halani na dob ondos hatamu hu tongah-tongahnami. Ai hatamu in do haluahan ampa hagoluhan nami. Pangindoan nami hu Bamu, sai pargogohi Ham ma hanami mangkagoluhkon hatamu, marhitei na totap hanami marparsaoran hu Bamu. Amen. Mandoding hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 7, ayat 1 pakon 2, dobkonsi ai mambaca Parmahan na Madear. Porini dong maribu hali. Porini dong maribu hali, paraloling ni sorakkin, dodingkon hita. Porini dong maribu hali, paraloling ni sorakkin. Bois ni gogo ingganani, mamuji Naibatanta in. Ibahen malas ni uhur in, inorot ni pambahen in. Ayat 2. Ai ambit ondos ma sorangku, bai ujung ni dunia on. Sagala jolma arahonku, mamuji Naibata tongtong. Talup do gok ni uhur in, hubahen pasangap Tuhan in. Parmahan na Madear, Grupus Jajuri, jalo Ham ma sortali in. Domma sirsir i lobeihu sortali hapintoron in. Sibereon ni Tuhan, panguhum na pintor do Ia bangku bani ari simagira. Tapi seng pitah bangku, bani haganup do, na mangkasiholi patalangkon ahu. 2 Timoteus 4 ayat 8. Umumni lang adong parlumbaan, janah lang parrupei anggo dong sibagi-bagihonon, halani na marjuang do siparlumba in ibagas usaha na sonaha pe, iparpala-palai do age dapotan monang parrupei ia. Si Paulus seng marosuh hasomanni sahaporsayaon ai ma si Timoteus pakon halak siihutkon Kristus, lang parrupei bani na masihol ondoskon Tuhan sortali hapintoronni. Halani ai ipagolpa ase setiap panorang mambohali diri bani aturan-aturan na humbani Tuhan, sekaligus ningon dong keyakinan bahwa hita parsimada pasal na dob pinasirsir ni Tuhan. Domu hujai nini apostel Paulus, sadokah manggoluh ope hita i dunia on, dalanhon hita ma sagala tugas pakon tanggung jawab ibagas na sintong-sintong, sadear-dearni, jujur janah na totap maronjolan bani hata ni Tuhan. Janah selaku na mangkaporsayai Kristus bani goluh ni Tuhan, lang paturuton ni jolma in sandirian laho marlahoi lahoanni, tapi iparmudu-mudu, iparorot, ihasomani do tongtong. Porini adong jumpah hita hambatan-hambatan, argom-argom i tongah-tongah ni parjuanganta, lang mintor lintun hita manadingkon aha na ihadapi hita. Malahan semakin ipadohor, ipahombar hita goluhta on humbani Tuhan, ramot ibahen hita haporsayaon in. Tuhan Jesus maha adil, jujur, janah pasti do haganup na dob ihatahon, halak na sirsir mangidangi do sibereonni sortali hagoluhan na so ra melus ronsi sadokah ni dokahni. Seng ra Ia mamberehon na so patut bani sasada halak, tapi Ia jujur sadokah ni goluhni humbani na marusaha, na marjuang, na mangkasiholi, na monang ibagas haporsayaan do iberehon hita sortali hapintoran. Sortali hagoluhan seng humbani halak siparakal akal, siparayo, iondoskon mahkota ai. Hita haganupan maningon ganup do halak na porsaya in manjalo sortali in. Na dob sirsir i lobeita, ulang gabe hita lang parupe pasal ai, age domma sirsir i lobeita. Martonggo ma hita. Tuhan, roh ma Ham hu tongah-tongah nami, laho mampargogohi, mangurupi bani na manjalo sortali hagoluhan na humbamu. Amen. Paima itangar hita ambilan na ipadas ni Bapak Pendeta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 118, 118 ayat 1 pakon ni ayat 2. Tuhan Jesus siparmahan, Tuhan Jesus siparmahan ganup biri-biri do dodingkon hita. Tuhan Jesus siparmahan ganup biri-biri do. Jesus gobang uhurhu, sai ingkon on Tuhan, sai ingkon on Tuhan, sai ingkon on Tuhan. Jesus gobang uhurhu, sai ingkon on Tuhan. Ayat 2. Bahen usih ni sipangagou, Ham panjaga na gogoh, anggo okasmu hutogor, sai ingkon on Tuhan, sai ingkon on Tuhan, sai ingkon on Tuhan. Anggo okasmu hutogor, sai ingkon on Tuhan. Martonggo ma hita. Iparhatongon hanami ma Bapa doding nami on, bahasa bani goluh nami on Ham ma tongon siparmahan na madear bani goluh nami. Sai Ham ma tongon irikkon hanami marhiteihon hataMu, na sihol ondos bannami bani panorang on. Ase Bapa marhiteihon TonduyMu na pansing in, urupi ajari Ham hanami, boi mangarusi in, tarlobih laho mangkorjahon domu hubani harosuh ni uhurMu. Idop ma Ham Bapa, i bas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus siparmahan na madear in, hanami martonggo. Amen. Horas ma banta ganupan. Bapa inang, sonai age na maposo, buka hita ma Bibelta. Hata ni Tuhan na sihol ondos banta bani panorang on, ibuat humbani buku na isuratkon Apostel Paulus hubani kuria na i Korin, 2 Korin bindu 13, mamungkah humbani ayat 5 das hubani 13. 2 Korin bindu 13, mamungkah ayat 5 das hubani ayat 13. Dear, pasahon hanami, irik-irik hita ma, sonon ma hata ni Tuhanta. Lajou nasiam ma diri nasiam, atap na ibagas haporsayaon do nasiam, pareksa nasiam ma diri nasiam. Ai na so ibotoh nasiam do bani diri nasiam, paboa na ibagas nasiam do Jesus Kristus, anggo lang na so talup ma nasiam. Tapi arap do uhurhu, botohan nasiam do, paboa sedo na so talup hanami. Tapi martonggo do hanami bani Naibata, ase ulang ihorjahon nasiam na jahat, sedo ase talup hanami idahon, tapi ase ihorjahon nasiam do na madear, hanami na songon na so talup idahon. Ai seng adong gogohnami mangimbang hasintongan in, tapi mangkopkop hasintongan in do. Ai malas do uhurnami anggo galek hanami, tapi margogoh ia nasiam. Lanjar in do tonggonami, ase lambin toguh uhur nasiam. Husurat do on, sanggah holang ope ahu, ase ulang roh konsi ahu, horas ahu mamake kuasa na binere ni Tuhan in bangku, laho pauli-ulihon, sedo laho parsedahon. Ambah ni ai, nasiam sanina, malas ma uhur nasiam, sai ra ma nasiam patorsaon, sai ra ma nasiam palumbaon, sauhur ma nasiam, sai mardame ma nasiam, anjaha ihasomani Naibata parholong anjaha pardame in ma nasiam. Marsitabian ma nasiam marhitei summah na mapansing. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni uhur ni Naibata ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Ijai ma dasni. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, ambilan nongkan ai na ibasa hanami na irik-irik hita, tangkas torang isuratkon Paulus ya kepada jemaat yang ada di Korintus, dan idah hita ambilanta on sudah merupakan kata-kata penutup. Jadi setelah hatahonon Paulus menyampaikan beberapa ajaran, tibalah saatni Paulus menyampaikan kata-kata penutup marhiteihon nasihat-nasihat praktis. Nasihat-nasihat praktis. Jadi nasihat praktis selalu muncul dimulai dengan sebuah pengajaran. Lang adong hatahonon nasihat praktis lobei, etika lobei, baru muncul pengajaran. Jadi ajaran do lobei iperkuat, dan dari ajaran na kuat ai ma muncul na isebutkon etika. Ai ma pola-pola surat ni si Paulus na ituliskon bana hubani kuria-kuria. Nah, hita ganupan, jadi anggo irimpunkon hanami, piga-piga nongkan ai podah, nasihat Paulus on hubani kuria Korin ronsi age hubanta, sebenarni Paulus sihol mambobahon jemaat yang ada di Korintus dan kita yang martumpu bai panorang on, sonaha ma ase boi hatahonon bertumbuh, berkembang ibagas haporsayaon. Mase porlu, kenapa porlu hatahonon Paulus mambere podah on, nasihat on? Halani memang piga-piga lang boi lang maningon mulak do lobei hita, apa sebenarnya masalah yang ada di jemaat Korintus, ase marhiteihon masalah ai muncul ma podah. Halani begitu banyak jemaat yang didirikan Paulus, contohni Galatia, Efesus, Filipi, Kolose, Korintus, marbeda-beda do podah. Berbeda-beda nasihat Paulus kepada jemaat yang didirikan ini tergantung kepada masalah yang mereka hadapi. Dan kita sedikit belajar tentang apa masalah na ihadapi oleh jemaat Korintus, sehingga jumpah podah nongkan ai na tongkin nari hita masuk hujai. Bapa inang hita ganupan, secara umum jemaat di Korintus itu mengalami banyak masalah. Piga-piga masalah na boi sebutkon hanami, jemaat di Korintus itu tergoda dalam sebuah tindakan kedagingan, marhiteihon percabulan. Na paduahon, jemaat di Korintus itu berada dalam sebuah potensi perpecahan, karena di jemaat Korintus itu pecah, karena adong piga-piga golongan. Anggo bani 1 Korintus holi, silahkan hita baca i rumah, adong deba mangkatahon, hanami golongan Kepas, hanami golongan Paulus, hanami golongan Apolos. Jadi setiap orang membuat kelompok i kuria Korintus ai. Dan anggo domma sonai tentu akan mambahen sada potensi na kurang dear. Itambah homa di jemaat Korintus ini adong hatahonon masalah etika na begitu sangat parah. Na begitu sangat parah na mambahen sidea mangkorjahon horja na lang iharosuhkon Naibata. Tarlobih ma ai, secara sosial budaya, jemaat Korintus ini berada di kota yang maju, di kota yang modern, tetapi sekaligus di kota on mamboan sidea hubani sada hatahonon godaan-godaan iman na mambahen sidea daoh humbani Naibata. Ai ma Bapa Inang, secara garis besar situasi umum jemaat yang terjadi di Korintus situasi ini. Nah, belajar humbani nongkan ai situasi na isobutkon hanami ai, masuk ma hita sonari hubani piga-piga podah untuk laho patorsahon nongkan ai masalah na ihadapi sidea. Sasintongni adong ualuh ijon podah, dan piga-piga iringkas hanami hubanta. Jadi dingat hita ma, podahon marpardomuan hubani, ingin menyelesaikan jemaat, masalah yang ada di jemaat Korintus, dan ronsi age das hubanta, sonaha ma hita boi mewujudkan haporsayaonta, hasadaonta, persekutuanta semakin bertumbuh, berkembang, dan berbuah. Podah na pertama, dapot hita humbani ayat 5 on, adong dua podah ijon. Boi toreh hita Bibelta. Bagaimanakah supaya kita bisa bertumbuh, berkembang, dan berbuah haporsayaonta on? Isobut si Paulus bani ayat 5. Na parlobei, lajo nasiam ma diri nasiam. Na paduahon, ayat 5, pareksa nasiam ma diri nasiam. Na parlobei, lajo nasiam ma diri nasiam. Ujilah dirimu sendiri. Jadi ijon podahon lebih kepada mari kita melihat diri kita masing-masing, kira-kira seperti itu. Jangan dulu kita melihat apa yang dilakukan oleh orang lain. Lang pala hatahonon siidahon aha na domma ihorjahon hasoman. Terlebih bani panorang ai, jemaat di Korintus mengidah apa yang dilakukan oleh orang lain tanpa melihat apa yang dia lakukan sendiri. Jadi ijon si Paulus mangkatahon, ujilah dirimu sendiri, ayat 5, dan pareksa ma diri nasiam sendiri. Jadi sebelum kita nini melihat orang lain berada dalam Tuhan atau tidak, terlebih dahulu kita melihat diri kita. Apakah kita juga tetap di dalam iman? Apakah yang kita lakukan ini sudah seturut apa yang dikehendaki oleh Tuhan? Hassi pe memang bani pardalanan ni goluhta on, adong sada istilah na mangkatahon sonon, Bapa Inang. Hidup ini kita yang jalani, tapi orang lain yang mengkomentari. Nah, kira-kira sonai. Tapi kira-kira martiru podah ni si Paulus on, jangan dulu seperti itu. Lihat dulu diri kita, lajo nasiam ma diri nasiam, ujilah diri kita dan selidikilah hati kita. Apakah kita memang sudah dalam konteks iman ai na porsaya hubani Tuhan, na mangkorjahon harosuh ni Tuhan, baru ma hatahonon boi bertumbuh, berkembang dan berbuah haporsayaonta. Jangan terlalu sibuk nini mengurus apa yang tidak menjadi masalahta. Na podah na berikut, dapot hita marhitehon tonggo ni si Paulus bani ayat 7 das hubani ayat 9. Adong ijon dua ulakkon, dapot hita pangarapan ni si Paulus untuk mewujudkan persekutuan yang diambang perpecahan, persekutuan yang diambang etika yang tidak benar, persekutuan yang membawa mereka kepada keinginan daging yang tidak terkendali. Ayat 7 pakon ayat 9, iringkashon hanami bani ayat 7 ijai jumpah ulakkon. Ketika Paulus dalam doanya menginginkan supaya ulang ihorjahon nasiam na jahat. Ai ma tonggoni, pakon bani ayat 9, lambin toguh, ujung-ujung ni ayat, lambin toguh uhur nasiam. Inilah permohonan Paulus. Martonggo ia hubani Tuhan supaya jemaat di Korintus itu ase ulang madabuh hubani horja hajahaton. Hajahaton nongkan na isobutkon hanami ai, itulah konteks ni. Di Korintus adong penyembahan dewa, Bapa Inang. Dewa ni dewa, hatahonon dewa kesuburan, Dewi Artemis, dan begitu banyak orang yang melakukan tindakan amoral bani panorang ai. Dan begitu juga jemaat yang adong i Korintus, mereka bisa saja tergoda. Halani ai tonggo ni si Paulus, dia berdoa kepada Tuhan, ulang ihorjahon nasiam na jahat. Sonaha ma ase ulang ihorjahon na jahat, bani hata na legan, bani ayat na legan, sai ulang ma nini ipasomal-somal, ulang ma nini ipahombar-hombar, janganlah membiasakan diri bergaul dengan yang membawa kita kepada hal-hal yang demikian. Halani nini, huja surdung ni hayu, hujai do pardabuh ni inggak tao. Nang ni kena tahu itu? Nah, apa yang saya sampaikan itu? Nah, yang terakhir, huja surdung ni hayu, hujai do pardabuhni. Yang berulang tahun tahu? Enggak tahu. Kalau ada sepotong kayu, potong kayu dan kayu ini katakanlah sudah mulai miring ke kanan, contohnya oleng. Bagaimanapun caranya, pasti ini nanti pohonnya jatuh, pasti tetap ke mana dia oleng. Nggak mungkin lah, udah ke sini oleng, jatuhnya ke sini. Kan kira-kira seperti itu. Nah, jadi huja surdung ni hayu, hujai ma pardabuhni. Jadi Huja nini nongkan i ai, ke mana-kemana kebiasaan-kebiasaan yang selalu kita kerjakan, itu nanti akan membentuk kita. Nah, jadi supaya bisa nini, ase boi ulang horjahon nasiam na jahat, sai ipasomal-somal ma nini mangkorjahon hadaulaton. Itu bani teks na legan, bani Timoteus. Lambin toguh uhur nasiam. Ai ma domma dapot hita opat podah. Opat podah nasihat praktis dan dapot hita use bani ayat 11 on. Das hubani ayat 12. Di sini sangat banyak nasihat praktis. Nasihat praktis mewujudkan supaya jemaat di Korintus bertumbuh, berkembang dan berbuah. Podah ni na mangihut bani ayat 11, jumpah hita, Bapa Inang, ijai suratkon, malas ma uhur nasiam. Ai lobei, malas ma uhur nasiam, bersukacitalah. Selalu ada dalam perjalanan kehidupan jemaat di Korintus dan perjalanan kehidupan kita yang membuat kita berdukacita. Dan antara bersukacita dan berdukacita itu adalah pilihan dalam hidup kita. Kita mau memilih bersukacita, ibanta do ai, kita memilih untuk hatahonon berdukacita, ibanta do ai. Tapi pangindoan ni si Paulus, malas ma uhur nasiam, walaupun hatahonon lang boi sai malas tetap uhur, tetapi justru kan inilah, lang adong na legan, lang mungkin disebutkon si Paulus marpusok ni uhur ma nasiam. Selalu dia berdoa menasihati ase malas ma uhur nasiam. Dan anggo idah hita contoh na legan dalam kehidupan Paulus, kita baca nanti Bibelta, Pilippi 4 ayat 4, marmalas ni uhur ma nasiam, salenari huhatahon, marmalas ni uhur ma. Padahal Paulus saat itu bukan berada dalam kondisi untuk marmalas ni uhur. Tapi itulah pilihan hidup. Bani goluhta on pe hita do mamilih. Tetap ada masalah, tapi kita memilih mau marmalas ni uhur atau tidak. Podah na mangihut, ijon isobutkon, sera ma nasiam patorsaon, sera ma nasiam palumbaon. Jadi sonon, Bapa Inang. Ai hita on haganupan, ongga be do hita mangkorjahon na salah, kan ai do kan? Nggak adalah kita ini yang sempurna dalam segala apa yang kita lakukan, dalam segala apa yang kita pikirkan. Halani ai maningon sadar do hita, dan ketika nini dalam kesadaran on, hanya orang rendah hatilah yang boi mandapotkon podah on, na ra ipatorsa, na ra ipalumba. Na ra ipatorsa pakon na ra ipalumba. Tapi anggo kita sudah salah, lang ra hita patorsa, lang ra hita ipalumba, on ma nongkan ai lupa hita bani keberadaanta, bahwa manusia itu sebenarnya adalah tempatnya ketidaksempurnaan. Nah, tapi ra hita ipalumba nini, ra ipatorsa, mambaen haporsayaonta on, iman kita itu bisa semakin bertumbuh, berkembang, dan berbuah. Dobkonsi ai aha ijon isobutkon podahni, sauhur ma nasiam. On ma tema ni si Paulus, sauhur ma nasiam. Nongkan ai isobutkon hanami ada masalah. Adong potensi perpecahan, menganggap kelompok mereka yang lebih utama dan yang paling benar. Halani ai, podah ni si Paulus, sauhur ma nasiam. Janah na podah na mangihut, mardame ma nasiam. Pakon itutup bani podah na parpudi sahali ayat 12, marsitabian ma nasiam, saling memberi hormat. Saling memberikan hatahonon tabi, marhitehon nini ijon summah na mapansing, menandakan sebuah persekutuan yang erat. Ai ma, Bapa Inang hita ganupan, piga-piga podah na ondos hubani kuria Korin dan juga ondos hubanta panorang borngin on. Di awal nongkan ai domma ipatugah bagaimana masalah yang terjadi di jemaat Korin, dan Paulus dengan nasihatnya memberikan nasihatni na domma ipatorang hanami ai, dan susah do mangkorjahon on. Halani ai itutup si Paulus ma marhitehon tonggo pasu-pasu. Hanya karena berkat Tuhanlah kita bisa nongkan ai manlajou dirinta, hanya dengan berkat Tuhanlah kita bisa mamareksa dirinta on, hanya dengan berkat Tuhanlah kita lang mangkorjahon na jahat. Hanya dengan berkat Tuhanlah lambin toguh uhurta. Hanya dengan berkat Tuhanlah boi hita tetap marmalas ni uhur. Hanya dengan berkat Tuhanlah kita bisa menjadi orang yang rendah hati, na ra ipatorsa, na ra ipalumba, dan hanya dengan berkat Tuhanlah bisa nini membawa kita ke dalam sebuah hadameon, pakon nini marsitapian. Ai do ase isubutkon ijon, idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni uhur Naibata, ampa parsore Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganup na laho mangkorjahon hata ni Tuhanta on. Targogohi ma hita laho mangarusi hata ni Tuhan, tarlobih laho mangkorjahon. Amin. Martonggo ma hita. Diatei tupa Ham Bapa nami na i sorga, jumpah hanami hata hagoluhan in marhiteihon podah, marhiteihon hata-Mu na ondos hubannami. Ase boi tongon hanami Bapa mewujudkan sada situasi persekutuan na marbanggal ibagas haporsayaon, na tubuh ibagas haporsayaon, janah marbuah ibagas haporsayaon na irosuhkon Ham. Tontu ipungkah ma i Bapa marhiteihon boi hanami mangidah aha na hurang bani goluh nami sandiri. Hunjai do hanami Bapa boi tongon bertumbuh bani goluh nami, dan lang horja na hurang on Bapa. Halani ai pitah mangajamkon pasu-pasu na humbamu do hanami, ase boi tarhorjahon hanami piga-piga podah na domma ondos hubannami. Marhiteihon in tongon Bapa, berkat Tuhanlah yang mengajari kami untuk menguji hati kami, menyelidiki hati kami, dan membuat kami orang yang selalu bersukacita dan mampu menerima hal-hal yang mungkin merupakan kekurangan dalam hidup kami. Hanya dengan berkat Tuhanlah, Tuhan, iman kami bisa bertumbuh, berkembang, dan menghasilkan buah, sehingga persekutuan yang Engkau kehendaki bisa terjadi dan tergenapi kepada kami, secara khusus umat-Mu yang ada di sektor 2 GKPS Pontianak. Sehingga, ya Tuhan, persekutuan kami adalah persekutuan yang saling topang-menopang, dukung-mendukung di dalam pertumbuhan iman yang seperti Engkau harapkan. Terima kasih dan terpujilah nama-Mu, Bapa, untuk firman yang boleh kami terima malam hari ini. Dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Ya, terima kasih bani Bapak Pendeta na dob menyampaikan firman i tongah-tongahta bagas borngin on. Sai pargogohi Tuhanta ma tongon hita na mandalankon firman na dob ibogei hita. Sonari mandoding hita humbani Haleluya nomor 124, ayat 1 pakon ni ayat 2, dob konsi ai tonggo pangapition na iboanon ni Bapak Sintua Oha Sipayung. Haleluya nomor 124, ayat 1 pakon 2. O Tuhan, pareksa Ham, O Tuhan, pareksa Ham, sondangi uhurhon, tangkas dodingkon hita. O Tuhan, pareksa Ham, sondangi uhurhu tangkas, ai seng dong margogo be au, Bamu au paringgas, Bamu au padodo. Diatei tupa, ihatahon hanami Tuhan bani panorang on, boi hanami tumpu nuan ijon ale Tuhan, ai ma halani holong ni uhur-Mu hubannami, halani boi hanami ijon, boi martumpu ibagas na sauhur. Diatei tupa homa ihatahon hanami ale Tuhan, hubani pargoluhannami siganup ari na dob ibere Ham hubannami marsada-sada. Tuhan Naibata, hanami martonggo bani panorang on Tuhan, diatei tupa do homa tonannami Tuhan, bani partumpuannami, boi hanami martumpu i rumah ni keluarganami ijon, na pasirsirhon inanannami, ai ma na laho marsada, na laho mamuji pakon pasangapkon goran-Mu na bagar in ale Tuhan. Tuhan Naibata, domma ipadas hanami piga-piga pujionnami hu Bamu Tuhan, ai ma na laho mamuji pakon pasangapkon goran-Mu na bagar in ale Tuhan. Sonai homa age ambilan na dob ondos hubannami bani borngin on, sai andohar ma in ale Tuhan manjadi pelita hubannami marsada-sada, ase boi ipareksa hanami dirinami, na laho sihorjahononnami, na marpardomuan hubani harosuh ni uhur-Mu ale Tuhan. Tuhan Naibata, sai Ham ma tongtong mampargogohi pakon hasehaton, rejeki hubani, tarlobih humbani jokjok-Mu na dob padaskon hubannami ale Tuhan. Sonai age niombah na lagi ibagas perkembangan tumbuh kembang ni sidea pe Tuhan, Ham ma tongtong marramoti ase boi ibagas mardalan na dear hubani, harosuh hubani ni uhur-Mu ale Tuhan. Tuhan Naibata, bani borngin on sihol hanami martonggo ale Tuhan, tarlobih humbani keluarganami ijon ale Tuhan, keluarga Kasian parboru Saragi ale Tuhan, tangkas do ibotoh Ham ale Tuhan, bani panorang on, rup do hanami marmalas ni uhur ale Tuhan. Halani ale Tuhan, Ham ma tongtong na marramoti sidea, Ham ma na mambere kesehatan tarlobih humbani horja pakon kegiatan ni sidea, na ai ma hubani siganup ari ale Tuhan, Ham ma tongtong na manjagai sidea, marramoti sidea, boi horja mardalan ibagas na dear ale Tuhan. Tuhan Naibata, itonggohon hanami do homa ale Tuhan, age pe keluarga ni sidea, ompung on do i Medan, ibagas hatuaon ni Tuhan, Ham ma tongtong manjagai, ase ibagas hatuaon ai pe tongtong marondol hu Bamu do tong orang tuanami on ale Tuhan, bere Ham hasehaton, ase boi tongtong komunikasi hubani niombah age na daoh pakon na dohor ale Tuhan. Sonai do Tuhan age keluarga i Saribu Dolok ale Tuhan. Piga-piga pe keluarga ija ale Tuhan, bani panorang on pe ale Tuhan, itonggohon hanami ale Tuhan, ase Ham ma tongtong na mambere hasehaton hubani sidea, tarlobih hubani haganupan kegiatan ni sidea ale Tuhan, ase Ham ma tongtong mangkasomani sidea ibagas pakorjaan age pe ija sidea marianan tong ale Tuhan. Secara khusus ale Tuhan, humbani niombahnami na maposo GKPS Pontianak ale Tuhan, sonai hubani niombah hubani i rumah on ale Tuhan, si Ondo Sianipar, si Fritz, si Paul, si Jody, pakon na legan ale Tuhan, tangkas ibotoh Ham ale Tuhan, bani na laho menghadapi ujian akhir sidea ale Tuhan. Tuhan, Ham do haganup na mambotoh aha hubani hahurangan hubani niombahnami, tarlobih ase Ham ma mambere hubani sidea bohal ale Tuhan. Tarlobih bohal na laho mandalankon ujian akhir ale Tuhan, bere Ham ma hapentaron, bere Ham ma bisuk, ase boi ilewati sidea ai haganupan ibagas malas ni uhur ale Tuhan. Porsaya do hanami ale Tuhan, anggo Ham do na roh hubani sidea, boi do in mardalan ibagas na torsa ale Tuhan. Tuhan Naibata, martonggo do hanami haganup hubani kuria-Mu, khusus ni sektor 2, bani panorang on Tuhan, na lang boi sebut hanami sada persada, hubani haganup kegiatan, hubani haganup pergumulan, sai Ham ma tongtong na roh hubannami marsada-sada, ase haganupan i mangkorhon na laho manombah pakon mamuji Ham ale Tuhan. Tuhan Naibata, Sonai do Tuhan hubani haganup rencana ni kuria, baik rencana malas ni uhur ale Tuhan, tangkas do ibotoh hanami ale Tuhan. Bani panorang on, piga-piga dong tingting itar hanami ale Tuhan, ai ma na laho sihol marhajabuan, tapi paima hujai marpadan marhajabuan, ai ma salah sada na maposom GKPS Pontianak ale Tuhan, ai ma si Yogi na laho sihol martumpol marpadan hajabuan i Medan ale Tuhan. Haganup hubani rencana ai ale Tuhan, hubani dua belah pihak, sonai homa Pontianak, keluarga nami hunjon, lean nami pakon bantuan nami, ase tongtong ma Ham mangkasomani sidea hubani haganup kegiatan ijai. Yakin do hanami Tuhan, anggo mangandalkon Ham haganupan ai, boi do mardalan ibagas na dear ale Tuhan. Tuhan Naibata, sonai homa do Tuhan hubani niombah nami, hubani na etek das hubani na banggal, hubani parlajaran ni sidea, ase Ham ma tongtong mangkasomani sidea ibagas parlajaran, ase marlajar humbani harosuh ni uhur-Mu ale Tuhan. Sonai do Tuhan hubani niombah nami, na lagi na lang dapot horja dope ale Tuhan, sai Ham ma mambere dalan, ase boi jumpahan sidea horja ibagas malas ni uhur. Sonai do Tuhan age na lape dapot jodoh pe, tongtong do huberehon hanami hu Bamu ale Tuhan. Khususni ale Tuhan, bani bodari on, satonggo hanami ale Tuhan, hubani barbagai ni hubani jemaat-Mu, khususni hanami ijon ale Tuhan. Hubani haganup na ipangindo ni bagas ni uhur ni sidea Tuhan, na sihol mandapot tuah, na sai hu Bamu ma tong haroan-Ni ale Tuhan, dokah pe ai ale Tuhan, ai ibagas hubani rencana-Mu do ale Tuhan. Tanapi hanami yakin ale Tuhan, haganupan ai boi do mardalan ibagas na dear, anggo tong maronjolan hu Bamu ale Tuhan. Tuhan Naibata, bani panorang on ale Tuhan, sonai hubani suasana ni daerah nami on Pontianak, bere Ham ma hadameon, padaoh Ham ma segala perselisihan, terlebih hubani pasca bani na laho pilkada na laho ro on ale Tuhan, ase boi totap hanami ibagas hadameon hubani pemerintah nami setempat ijon ale Tuhan. Tuhan Naibata, bahat do nian sipangindo nami hu Bamu ale Tuhan. Tapi Ham do na mamboto aha na ibagas haganupan pangindo nami. Yakin do hanami, porsaya do hanami, Ham do mamberehon sesuai hubani keperluan nami ale Tuhan. Tuhan Naibata, pardosa na banggal do hanami. Sasap Ham ma in, ase talup hanami ro hu lobei-Mu. Jalo Ham ma tonggo elek-elek nami on ale Tuhan, marhitei ni Ham Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Paima tonggo hubani suhut, boli-boli marsahap nasiam, tetap berupa kesaksian. Mandoding hita use humbani Haleluya nomor 309. 309 ayat 1 pakon ni ayat 2. Au sol dohor Bamu, au sol dohor Bamu, Ham Naibata, dodingkon hita. Au sol dohor Bamu, Ham Naibata, gep pe manadong au, huposan ma mandoding do au on, mamuji Ham Ada kesaksianmu? Oh, enggak ada. Enggak ada, enggak. Ayo kita bersatu dalam doa. Bapa dalam surga, kembali kami datang di hadapan-Mu ya Tuhan. Kami di sini bersama-sama memuji muliakan nama-Mu di GKPS Pontianak, khususnya sektor 2. Terima kasih Tuhan, Engkau tibakan mereka di rumah kami saat ini. Bapa dalam sorga, begitu juga jemaat-Mu yang belum bisa hadir saat ini bersama-sama dengan kami. Apa pun rencana mereka, Tuhan, setiap pekerjaan mereka, Engkau berkati mereka, Tuhan. Apabila mereka kurang sehat, Engkau berkati mereka, Tuhan, supaya mereka mendapat kesembuhan daripada-Mu. Bapa dalam sorga, berkatilah, Tuhan, syamas, calon syamas, sintua, calon sintua, sintua. Begitu juga, Tuhan, pendeta kami. Berkati mereka semuanya, Tuhan, karena mereka perpanjangan tangan-Mu untuk menyebarkan firman-Mu kepada orang-orang yang haus akan firman-Mu. Berkati, Tuhan, keluarga pendeta kami, berkati anak-anaknya, apa pun ke depan rencana mereka kami sampaikan ke dalam tangan pengasihan-Mu. Bapa dalam sorga, begitu juga, Tuhan, banyak yang kami akan memberi kepada-Mu. Engkau berkatilah, Tuhan, kami tidak tahu hari esok, Tuhan, tapi Tuhan selalu membimbing kami di setiap perjalanan kehidupan kami. Bapa dalam sorga, kami manusia berdosa, ampuni kami, Tuhan, supaya kami layak di hadapan-Mu. Baik juga nanti saudara-saudara kami yang akan pulang ke rumahnya masing-masing. Engkau berkati, lindungi mereka, Tuhan, supaya mereka menjadi berkat dan kesaksian kepada-Mu. Ampuni segala dosa pelanggaran kami, Tuhan. Terimalah doa kami ini di dalam Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Pasirsir hita use dodingta humbani Haleluya nomor 288, ayat 1 das hubani 4 sambil patumpuhon galangan. 288, ayat 1 das hubani 4. O Jesus na, O Jesus na pagoluh au, O Jesus na pagoluh au, bai podomanku au, solau dodingkon hita. O Jesus na pagoluh au, bai podomanku au, solau. Sihol marsaran dagingki, Ama mangoruk lahi. Sihol marsaran dagingki, Ama mangoruk lahi. Sai sasap Ham ma dosangki, sai jaga Ham podomanki, parorot Ham au borngin on, sai jaga Ham ma au tongon. Parorot Ham au borngin on, sai jaga Ham ma au tongon. Ganup na laho mangago au, baapui pe padaoh Ham. Ge hamatean na sompor, padaoh Ham ma in tongtong. Ge hamatean na sompor, padaoh Ham ma in tongtong. Sonai homa hasomanki, parorot Ham ganup ari, ibagas na joget tumang, hu tanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Bapa nami na i sorga, diatei tupa ma tongon Bamu, domma boi pajumpah hanami ijon, i rumah ni hasoman hinaholongan ni uhur nami ijon, sada dassa Bapa na gabe tujuan nami. Sonaha hanami tongon marhiteihon tumpuan nami ijon, boi hanami marsada ni uhur, na laho mamuji pakon pasangapkon goran-Mu. Padaskon hata tarima kasih nami bani buei ni pasu-pasu na domma tongon ijalohon hanami bani goluh on. Halani in do homa Bapa, malas uhur nami na ipataridakkon hanami marhiteihon galangan na domma ipatumpu hanami. Sai holong ma atei-Mu Bapa, sai jalo Ham ma galangan na ipatumpu hanami on, janah ajari Ham ma hanami, ase boi tongon mamakeihon in, domu hubani na laho pararatkon harajaon-Mu i tongah-tongah ni dunia. Tarima kasih, tarpuji ma goran-Mu. Bas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo. Amin. Riap hita martonggo marhitei tonggo na iajarkon Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i atas, sai na pansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma tonduyM i tongah-tongah. Bere Ham nami sadari on haganupan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon pansasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Unang hanami buei Ham parlojaan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon i sadokah ni dokahni. Amin. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amin. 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 Horas ma banta ganupan. Horas.